Kereta jurusan. Ini maksudnya. Ini tujuannya sama, pengen maling. Lah, maling apaan, juragan ini? Nanti juga tahu deh. Eh, juragan sih. Benar Jakalana bisa jadi barang, bisa jadi komplotan kita. Apa sih Jakarta juragan? Gak kenal Jakalana siapa? Ini di depan sampai. Astagfirullah. Ngomong apa? Itu yang kaget secara Islam. Astagfirullahaladzim. Istighfar itu. Emang sekarang namanya diganti. Gopar. Jadi tujuan Patih Gada Patilan, Patih Gada Gada Pati ini dari Gili Besi pengen ngambil kembang cangkok Wijaya semua bener tahu tahu tadi katanya nggak tahu Apa sekarang raya? Bukan apa lagi kenal sama Batara Kresna, bukan kenal lagi, tadi ngakunya nggak tahu. Iya. Mana sih? Tadi katanya nggak kenal sama baru coba ini aku bingung ya, aku bingung, coba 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 coba. Ya kalau sampean pengen tahu, aku bukan Jakalana, tapi aku Kerinci Besi. Weh, Kerinci Besi, aku Arifin Putra. Weh, tadi katanya Jakalana, arah Kerinci Besi, terus Arifin Putra, siapa sih sebenarnya namanya? Satria Malajang Tengah. Malajang Tengah, panjang. Sampai ke berpanjang. Pak makin tua makin serius. Satria Melajang Tengah Purabaya Pribawa. Banyak namanya. Yang sebenarnya siapa, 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 siapa? Dia orang Surabaya. Siapa? Ya sebenarnya siapa namanya? Ya kalau sampean kenal Gatot Kaca ya ini kan, boy. Loh, tadi katanya balik. Karena Gatot Kaca sebenarnya ya Gatot Kaca yang jaga tama ini negara mata bagian udara yang ibaratkan angkatan. Wah. Nah, nama teh angkatan berbedil. Wah, bener ya. Bagus juga teorinya yang juragan kita panjang. Jadi barat intel mah intel. Berpolitik bagus juga. Makanya dia lagi campur atuh ini. Jadi Gatot Kaca, sampean sekarang udah ketahuan sampean cita-cita tujuannya nggak baik, pengen ngambil kembang cangkok Wijaya Kusuma, pengen ngambil kembang cangkok Wijaya Bawang. Wah, balik, jangankan lagi sampean hidup, matinya bakal aku tangkap. Hati-hati, hati-hati, hati-hati. Bakal aku tangkap, bakal aku bawa ke Paman Arjuna, penyusup masuk cita-cita maling kembang cangkok Wijaya Kusuma, bakal aku mati. Wah, ampun, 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 ampun. Penyusup masuk. Jangan macam-macam makanya sama orang-orang Amarta, jangan macam-macam sama orang-orang Pandawa. Ampun, lepasin. Bangun, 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 bangun. Ambil tali, Der. Apa, Juragan? Ambil tali, ikat, ikat, ikat. Jangan dibungkus. Tali, tali, tali. Kena tali, tali. Itu mah pedang, bukan tali. Tali, kebayang saja ini apa di bawah-bawah. Juragan, Juragan. Ikat, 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 ikat. Ini benar nih. Ketahuan pengen maling, karena pemaling gampang euy. Ampun, ampun. Ada belakang lu. Wah, dia ada di rokok jinggo tadi bekas bakar minyak apa? Ngapain karena apa itu anak muda rokoknya jinggo. Palingan juga yang berkapas, Oh, bangsanya pil kali, kurang kapasnya. Kurang banyak. Filter kali. Bangsanya jarum super. Terus apa tuh? Satu deh, jangan ngomong apa aja. Ini juragan yang mulai-mulai. Rumah di belakang gue ikat tangan lu. Wah, ampun, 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 ampun. Sini lu, sini lu. Tuh, macam-macam pengen masuk negara mata, pakai pengen maling kembang cangkok, pakai pengen maling lu. Disangkanya nggak ada, emang lu nggak tahu nih gua apa nih di sini gelarnya. Emang apa ini? Lu nggak tahu hansip nih? Emang hansip kabul. Lu nggak tahu ketuanya siapa nih? Gua ada wakilnya si Gareng yang pakai pet hijau. Mana si Gareng? Eh? Kamu Del, lagi sibuk, aku jangan dipanggil dulu. Ah, lu mau begitu mulu, Reng. Dia lagi makanin yang kuning-kuning. Bangsanya pisang, Ya, yang kuning. Kue, Kurang kuning. Kue bika Ambon, Ya, lagi kuning. Apa yang kuning? Ojek, ojek, ojek. Del, jangan layanin panjang. Ada yang panjang, Pak. Sini udah tangan lu, gue ikat lu, kurang aja lu bener-bener lu. Wah, Mau kita bawa kemana ini, Juragan? Bawa ke Paman di Pati Arjuna. Kita bawa ini. Si Patih Gandapati yang tadi niatnya pengen maling kembang cangkok Wijaya Kusuma, maling kembang cangkok Wijaya Mawar. Mana kamu lihat nih, saya udah pakai pen warna hijau. Lah iya beres nih. Bener ini baru datang, soalnya pakai pen, pakai rompi ongkoh. Jadi gimana silakan? Ya telat datang, wah ketinggalan saya wah. Baik, bawa dan akan aku bawa ke paman di panti. Ceritakan di Madukara itu Dewi Subadra yang sedang sakit yang dipangku sama Dewi Sri Kandi. Di Madukara itu ada Lurah Semar Badanaya yang memang udah hampir mau 2 minggu dia nggak balik-balik ke desa kemarin ini karena abang rasa kesian, rasa peduli Lurah Semar Badanaya di negara Madukara di Panembahan Pandawa menjagain Dewi Sri Kandi, menjagain Dewi Subadra yang sedang sakit. Negara Dwarawati Kembang Cangkok Wijaya Kusuma karena dapat petunjuk harus nyobain pakai kembang cangkok Wijaya Kusuma Dewi Subadra supaya dia bisa sembuh, supaya dia bisa sehat lagi seperti semula. Seperti semula. Madukara Dewi Subadra yang sedang sakit dihadap Dewi Sri Kandi, Kakang Semar, juga Raden Arjuna yang baru pulang dari negara Neralaya. Kakang Semar, ada ini Kakang Semar ini rasa bangga, rasa syukur akan udah balik dari Neralaya. Sri Kandi, Kakang Arjuna, mana itu kembang cangkok Wijaya Kusumanya kan guru ini medio batin ke Acak Subadra. Ya, biar sehat lagi, biar sehat lagi seperti sedia kala. Kesian rasanya ya kaulah. Makan dimakanin, tidur ditidurin. Gimana ada hati? Walaupun ya kaulah teh istri berdua, tapi kaulah teh rasa sayangnya, rasa cintanya, rasa pedulinya. Bahwa itu kembang cangkok Wijaya Kusuma kang bawa. Ini akan lagi dibawa Sri Kandi. Ini kakang udah bawa. Bawa, bawa kang, bawa, bawa. Kasih aku udah dibantu, udah bawa ini udah jadi kewajiban kakang. Wijaya Kusuma kang buruan, buruan, buruan. Sabar dulu Sri Kandi, sabar. Bye. Masih kayak gini-gini juga kakak. Minum diminumin, tidur ditidurin, makan dimakanin, kang malahan air satu tetes nggak masuk, ngasih satu mata nggak masuk. Ya tenang, ya sekarang mah kita berdoa aja semoga kesembuhan Subadra bisa buru-buru kakang Semar. Aduh ayah anaknya kakang Semar akan.